Amen. Ndibulisa otata bonke, ndibulisa omama, ndibulisa abantu abatsha, ndibulisa no-Sunday School ngegama lenkosi Yesu Kristu. Ukuzazisa ke ndinguNdamase, umakhulu uNdamase, ubuyathanda ungathi ngumakhulu uNdamase, ubuyathanda ungathi ngumama uNdamase. Ndizalelwe ngapha eMacwerheni, kulaa ndawo kuthiwa kuseManqamzeni, ndaphinde ndatshatela khona, kodwa ubukhulu becala ndihlala apha eTabankulu, kulaa ndawo kuthiwa kuseMbangweni, ndikula manxiwa amatsha, igama lenkosi malibongwe. Okubalulekileyo ke kwakuba nam ndingumntwana kaThixo. uThixo wandenzela inceba, wandibiza uThixo ndeza kuye. Ukuza kwam kuThixo kwakungakuhlanga empilweni yam. uThixo wabona uba inhliziyo yam yayilukhuni ngolona hlobo, wabona uba makandiyekele ngesifo, isifo eso esenza okokuba isifo endandigqibe amaxhwele onke nabathandazeli bakuni, kwakungekho xhwele endandingafikelelanga kulo, ngenxa yoba abazali bam babenemeans, bekwazi nokuba ibiza malini ngenxa yoba kungekho ngxaki. Kodwa kuhambeke kwahambeka, kwabonakala kufika omnye umntu phaa ekhaya, uthi heyi khanike nimthathe nike nimsena kule ndawo ndiye ndancedwa kuyo. Ndincedwe indawo ethi inabantu akuthiwa basindisiwe aba bantu. Nam bendigula, yayisisihlobo sam ke esi sihlobo sasekhaya, yayingudadobawo owayena 14 years enesifo sokuxhuzula. Wancedwa ngaba bantu bale nkonzo ekuthiwa ngabantu abasindisiweyo. Enyanisweni ke nabazali bami bandithatha bandisa apho, kanti kulapho ndizokudibana khona noThixo. Ndicela ukukukhobisa nje into ibe ncinci eyenza okokuba nam mandisondele kulo Thixo, ngoba inhliziyo yam yayilukhuni ngeyona ndlela. Sendiphakathi kwabantu abasindisiweyo, abazali bam sebendibekile kuloo ndawo, kodwa ndandibhontiza ndingafuni ukusindiswa, ndingafuni kwathi ukukholwa. Ngaminazana ithile, omnye waba bantu basindisiweyo waye wandithatha wandikhuphela phandle wandimisa bucala, sasobabini. Wathi uyabona into ekugulisayo eyenza uba mawugule yile nale. Lo mntu wazitsho izono zam zinjengendlela endizazi ngayo. Namaxhwele kamakhulu ndandiwagqibile endiprofetha ukusukela unyaweni awundiphuma phezulu. Akukho nalinye ixhwele elake lachaza izono zam, okokuba kungenxa yokuba unje. Kwaba kukuzuzeka kwam ke bathandekayo. Ngoku ke ngoku ndingumama osindisiweyo owazana noThixo. Endlini akukuhlanga izinto zintlafilile. Ndike ndaphanzanyelwa ngumntwana, abanye bathi unini ungqina ngale nto, hayi usikuqule. Ndicela ukungqina bathandekayo, kuthi mandingqine ndiwabonga amandla kaThixo. Ndiye ndaphanzanyelwa ngumntwana. Lo mntwana unsizwa seyindala, bekufanele uba sewazeka, seyenomakoti. Ukuphambana kwakhe ke bengabulawanga, engathakathwanga. Udla ezinto zidliwayo kuthiwa zii-drugs neentshontshoyi, zinamagamazo. Inhliziyo yam iye yabuhlungu ngoba ndihlala ndibu-single parent. Kwacaca uba ke lo mntwana ngumntwana oyinkwenkwe, umfana. Andikwazi nokumbamba, bathi mbambe umsendaweni ezi ndawo zabantu abaphambeneyo. Ndisokole kakhulu ke bathandekayo, ndingalifumani uncedo. Ndithi xa ndiye ebantwini bathi hayi igeza libotshwa kowalo.
kwacaca uba ndingumntu ongumama ndindodwa akukho mntu ondincedayo. Inhliziyo yam ke yabuhlungu. Ndiqaqanisile ke bathandekayo. Lo mntwana ndiye ndamthatha xa ndibona ingathi ubuthomalala ndamsa phaya kwezaa ndawo kuthiwa kolulekwa kuzo erehab. Nalapho erehab baye bathi hayi simncamile, imithetho yalapha akakwazi kuyibamba. Wabuya bathandekayo. Ndibonga amandla kaThixo ngoba andimazanga uba ubuyele nini ezingqondweni, kodwa uye wabuyela ezingqondweni. Ndithetha nawe nje usemsebenzini, uyasebenza kanti besephelele namumsebenzi. Ndibonga amandla kaThixo ke bathandekayo. Ndibonga uThixo ondincedayo. Kuthe kusenjalo ndimbonga uThixo, inhliziyo yami imnandi yonwabile. Ndibulela amandla kaThixo. Wavela omnye umntwana kwakhona ongumfana wami ona 34 years. Waxholwa yinto, waxholwa lukhuni ehlweni. Ndithetha njengangoku uyifama akaboni, uyaneswa. Ndihambile ke naye ndimsa koogqirha. Oogqirha bayikhombe ebuchotsheni bathi hayi into ilapha ebuchotsheni. Ngoku ke ndimane ndisiya naye le eThekwini kweza zibhedlela zikhulu. Ucoshwa into ebuchotsheni. Kunezinto ezingathi xa ndizicingela mna kuthiwa ngamahlala asebuchotsheni. Ukuqhaqhwa ke ebuchotsheni 5 times. Ngoku bamqhaqhayo kwa oogqirha baxela uba kuphakathi koba angaske lo mntwana aphambane angabi nangqondo, angaske abe nestroke, angaske afe. Ndibulela uThixo ngoba lo mntwana enjalo ndihleli naye esasikorokoro sinjalo usezingqondweni. Lo mntwana akaxhuzuli njengoba babethe uzoxhuzula. Lo mntwana uyaphila. Ndibonga amandla kaThixo, ndiyamthemba uThixo. Nale nto ayikange indenzakalise emphefumlweni ngoba kumnandi, ndivuka umnandi enhliziyweni. Obu bumnandi buyayogquma yonke inhlungu ndidibana nazo. Ubumnandi novuyo endiluvayo lungaphezulu kwezinto ezibuhlungu ezindehlelayo. Ndiyabulela uThixo. Cela uxolo ke ngoku.